Tuh, no, Om. Opung ke sana lah jalan. Iya, man. Tunggu dulu. Nih lelenya, ikannya. Ah, itu dia udah mulai naik tuh. Walang tabusok. Nah, Om. Nah. Oh, lele jumbo. Wow. Foto-foto deh. Ini sambil foto. Wah. Hati-hati melompat. Jangan dilepas dulu. Foto dek. Ayo, foto. Foto dek. Kasih Bang Jon dek. Videokan. Kasih Bang Jon dek. Udah divideokan sama foto. Nah. Nah, kasih Bang Jon dek. Foto dulu kami.